La campagna Ti sta bene qua, eh? La campagna va bene? Eh, Salvatore, non mi posso lamentare, stai da pace in Dio, abbiamo fatto pure un buono raccolto Salvatore, in qualità di sorella, ti ha già risciuto che tu ti stai trascurando troppo La vita continua Purtroppo Ma che purtroppo, tu devi reagire, ormai sono sette mesi che è morta Maria E che c'ha fame a mettere a ballare? Mica ricca questa, è assino poche più, ti ha fatto degli amici, ti ha curato, mica sei vecchio E giusto, Salvatore, dovresti uscire, divertirti, trovarti degli amici, la vita continua Uh, puoi farci a terra casa, ci vuoi nel cannonato Ma perché oggi non sono venuto? E dovresti venire un po' più spesso, Salvatore, così mi faresti anche un piacere personale A te? E perché? Salvatore, ogni volta che vieni tu qua si mangia una bellezza Ma state zitto, non dici una fassaria Fassaria, ma perché? Non ne avrei dare? Salvatore, un'ora retta, io faccio mangiare buono tutti i giorni E che mi fai mangiare? Mozzarella, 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 sempre mozzarella Mozzarella Come? Sempre mozzarella Aizzata Aizzata Salvatore Salvatore, questo ti pare uno che mangia solo mozzarella? Salvatore, ma non è questo, è che quando mangi mozzarella mi accompagni con una felle di pane Una mozzarella e una felle di pane Una mozzarella e una felle di pane Una felle di pane Una felle di pane e una mozzarella Eh, tu dè che non poco poco è pazza No bugle No bugle No bugle, bugle, bugle No bugle No bugle